Khrista ruina suaihiam gayna tiiloumei sw diu twna kumna salou ni the. Asei hei akhang tiiloumei tuang topic hei Sectarianism is carnal twna kumna sa e. Aniu seimen hei Corinthmei tuang Bible khou aniu Bible study swna bammei hei kalam mpeyna aniu tuang dinhpouc nunc rui, aniu tuang pastor rui, khatni uza nunc pang ruina mi tuang Corinthians mei khang Paul ruina hymei tabui zaeng rui hy tuang cho twmei lam khou tei ravsuina ni kumna rav mathang mathang raclou kan the. Kumna sei kalam khat aniu phwamling khou, Corinthiamei tuang phwamling khou tei kalang kalang patna bammei tei, party feelings naina bammei tei, mi tei mbaanv tuang, zanc pumc swmei tuang chwn nai twna kalang kalang patna bammei tuang de twna Paul ruina Corinthiamei tuang phwamling khou nchamloumei tuang lam tei aniu mata khat aniu kathay ncham khang e. Heikumna Ravguangc ruina magayna khou, mathiuna khou suaihiamloumei sw pu diu, Ravguangc ruina aniu ta lamluailoumei sw pu diu twmei tei kumna salou ni the. Aniu khang Bible pamei ta ruina pasuina kumna palou kan the. Mi zaeng rui achana thiu, ai rui nangniw khou bumaenghmei nunc khou samei kumna sa ngam mak khe. Zanc pumc tuangmei, Khrista khou ngasanna sw bammei nunc khou samei kumna sa tuang e. Paul ruina Corinthiamei nunc lam khou tei kalam mpeyna kha aniu pou tow the. Kamei ruina ngak lana katuang second missionary journey, Paul ruina taguang dammei ganv khou, Corinthiamei khou tei church suamloumei, phwamling suamlouna, kamei kai dat lana, Ephesusmei kaidai khou tei ngak bam dammei ganv khou tei, Corinthiamei nunc phwamling khoumei nunc ruina complain mpeyna kha nchamlou pat tu lou nimei, nthuk diang a close kai kaikhunc tei kai lana, phwamlingmei nang rui suamlou duhmei phwamling khou latgey lalung a bam the, agay agina bam the, chwn cham mak nga bam the, twna mpeyna kaina racloumei khou tei, Paul ruina hy suina hylou datmei lam e mi hei. Kalam baih baihmei lam ni mpeyna nai the. Heikumna mi zaeng rui achana thiu, mi tuang passage khou hei thow rui hy tuang cho tw the aniu magayna thay the, Paul rui the. Thow khang cho, Corinthiamei tuang Christianmei tuang phwamlingmei nunc khang tei hylou tuang e. Kum tina achana thiu, achana thiu twmei tabui zaeng khou rui cho tiki, Khrista zanc khou chana puna swmei swnrey panrian swmei nunc guay tei, Paul ruina mi khou ta achana thiu, Jisu Khrista ta kaniw kaipouc the twna laaloumei tuang chana puna nunc pang khou latgay lugay mak nga bam tina, phwamling khou tei khaksi khalakmei tuang party feelings nai bam tina, mi khou ta gay mak ge twna achana thiu. Nangniw khang ai ngasanna khang nowdui tiimei latna kum ai nangniw khang sa the. Bumaengh kazauhmei tuang lat tei ai nangniw khou sa ngam mak khe twna sa e. Aniu kahu thangc pou key e tw the. Korinthmei kaneimei tuang 14 khou tei ni kumna pou towlou ta zauc khou, kakhou bumaengh makpuimei tei thu Ravguangc Bumaengh tuang kaipat guay tei laa ngam mak ge. Kamei mi guay tei kabah thay mak ge. Mi guay tei kakhang thu mpangmei tuang de. Kalam thu, bumaengh tuang kabah tei thu kakhou bumaengh naipuimei na rui thay ngam nina de, twna sa e. Tabui zaeng khou ruina, Paul ruina, ngana ta kumna, ngana khang nowdui tiimei kumna, Korinthiamei tuang phwamling khou sa bam cho tiki, bumaengh lungclou makmei tuang maansei nunc sw tibi zaeng khou rui, bumaengh lungclou makmei tuang Khrista theilaymei the tw laki bumaengh lungclou makmei nunc maansei sw tibi zaeng khou ruina, lattatmei sa ngam mak tuang, mbuaimei rana sana bam bam tuang. Heikumna aniu hei kakhat ne, ngasanna hei puanc para khou hei mpeyna khamei zaeng gay ding e. Puanc paramei ngana khang the aniu nap tan tii mak ding e cho. Kapui nowduina tei tiinowlou lana, nam mbuaimei na tii lana, kata makuat dai thamei ta aniu thay e. Hei tu kumna, Paul ruina ni Korinthiamei kaidai khou tei, tasangmei nunc ding khou, Poubauhmei Jisu Khrista cham dinclou pumei ganv khou, neihla neihlana laalou rap pumei ram gay ta mpeyna neihla bam kan e twna mi lungning khou kumna laalou e. Aniu hei ni, aniu tuang mission field thang, maansei hei zu lunghlaic patna kaniw zanc hylou kan the tu e, dilup the tu e twmei ganv khou phwamling khou aniu hallelujah kau e, tabui zaeng khou rui sw aniu khou neihlamei padikmei nai e. Paul ruina tasangmei nunc khou, Khrista cham dinclou pumei ganv khou, lunghlaic guang pumei ganv khou tei, Mi ganv khou ta thu, kung kungmei tuang nap tan bang tei, tii tana thu ngam ding ti sa. Tiki basic feeding, basic swmei lat. Ravguangc rui na aniu mbaanv hei ti kam manzian bi zaeng khou rui, kanac pou kalu khanamei tan diu keylou the. Thow puni lwmloumei guay rui na thei dat lak khe tiki ringcsuangmei lou tow puni the twna sa e. Heikumhmei tuang mbuay mbuaymei lat. Aniu paap swna lungc bam rammei khou rui na, Khrista rui aniu khang theilou tuang thina, kakhou lwmlou tho, nang ringcsuangmei lou tow puni the. Puatrit phungmei guay akhou guang o twna sa e Poubauhmei rui. Guang tho, nang puatrit ta phungcduanglou puni the twna. Mbuay kamei tuang tak tu ta. Nowdui, kapui nowdui na kamei tuang. Ngasana khang tii bammei tuang Bible latkaeng kummei. Ra lana, mbuay mbuaymei tuang latkaeng tei. Rana saengzayna bammei ganv khou tei. Lunghlaic guang rammei ganv khou tu tu adih kam gay cho. Neihlouna bam khou nei kummei tiki. Puanc pulou bammei ngana ti hei. Kapui nowdui na now bam khou tu rui tingkum kathumh padeih mphau. Nap tan tu thay mak ge tu the. Maliak lui ngam mak ge tu the. Kapaeng kan tan ngam mak ge tu the. Ding thau ngam mak ge tu the. Lat sa ngam mak ge tu the. Aniu hei puipu swmei lungning ryanra pulang a cho. Mpeyna lungning ryanra puni de. Puanc parey khou neihla bammei ram neihla ta nai tanmei mit puni de. Paul rui na Korinthiamei tuang phuamlingmei nunc the. Tina lunghlaihlou lana. Nam buaymei, ui nowdui kummei tak tuna titulouna, tina lunghlaihloumei tei. Tingkum kathumh padeih tang. Nap tan tu ngam zan mak nga bammei phuamling sw tina. Kalungning khou ryanramei naimei tei. Daic thau nimei ngana hak nga tei ngasana tei daic pat thui mak nganv sak nga bammei tei howmei ganv khou. Aniu lungning ryanramei kumna. Paul rui na kaniw khou. Korinthiamei tuang phuamling tei. Nap tan tu ngam zat mak nga bammei lam tei. Aniu kumna how e. Aniu maansei na tuang panty hei ni. Khristian kaikhunc khou rui lungc patlou ram a. Sangayna nga Khristian kaikhunc khou rui lungc patlou ram a. Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc thena ariu towmei tuang moments, sakhi akhat kumna ta nang khwan daw swna laa towmei tuang khat tei nai hak mak bam khwan sini. Ai ni Khristian de hei na lungc bam khwanmei tuang panty. Gaymei zu nai e. Tiki mi khou danger swmei ni khat nai e. Kalam kiu thu Khristian kaikhunc khou rui lungc thau rap twna nang Khristian sw bam khwan tuang. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista thu nang encounter sw rap mak tuang. Bumaengh kazauh makmei nunc swna lungc bam khwan tuang se. Tasangmei nunc rui na khui hei Korinthmei tuang phuamlingmei khou ta. Bumaengh kazauh makmei tuang lulung khou lungc a. Zanc pumc swmei tuang kheiliak khou ta rana lungc bam khwan tuang. Mi khou ta nap tan di gu ngam mak tuang. Aniu tuang panty khou hei ni, nang tu tuang kingsina aniu hei. Nzianna kaduhpui ta aniu ni neihla tuang se. Bumaengh kazauh mak pumei ganv khou, nang twmei ganv khou, tabui sw twna ata nang twna kau ta. Bible rui ni sa ding se. Thow puni athei lay nimei guay tho. Karana kata nuh mak ni da de twna sa ne. Karana kata nuh mak laki, nang tuang cross ta timei pumphung ata thau nina the. Twmei hei nthukmaimei. Ravguangc tuang latkaeng liklik sini. Ravguangc rui na mbaanv hei ti kam manzianmei zaeng khou rui. Kanac mpouh kalu khatnamei ta tiilou the. Thow puni, lwmloumei guay thei dat lak khe. Ringcsuangmei lou tow puni the. Kapurit naimei guay kakhou guang o, kamei rui phungclou puni the. Nang paap lulung lungc bam khou tu Khrista nang khang theilou hei nui. Lwmlou lu thunei ringcsuangmei lou tow puni the twna. Mbuaimei tuang Bible latkaeng sa bam sa tu. Aniu ni neihla tuang se. Tiki athei lay ni e tui the. Nang ring ni e tui the. Nang ra nang ta nuh mak nina de tu thau pumei ganv khou. Nap tat bang aniu khang phay guang pumei ganv khou. Tu ngam mak ma. Paul rui na Korinthiamei tuang phuamling khou nap tat bang tei tii ngam mak tuang. Tii pumei ganv kaniw ru khou tap ma thei kanimei ta how tuang. Tabui zaeng khou rui sa tiki. Mbaanv swmei tuang. Zanc pumc swmei tuang kheiliak khou. Zanc pumc swmei tuang lungning khou ta rana lungc bam khwan tuang si. Bumaengh kazauhna. Bumaengh padikna lungc mak tuang. Gay mbu ku ni nian lungc mak tuang. Ai de twmei tuang tei nai tan tan tuang. Aniu Matthew 19 tuang 16 khou rui 22 ta pai tui the. Chabuanna khat. Poubauhmei Jisu Khrista khou guang ni e. Akaipouc, meic gaypouc, ai tabui kumhmei ta ringcsuangmei lou tow nuh puni cho twna than ni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui mundaw e. Tabui swna nang ata meic gaypouc swna sa tuang cho? Nang rui na ringcsuangmei lou tow ni e tu the. Latdanv guay ta piu o. Latdanv guay kiu tabui cho? Nang meic daw lak ni nai, meic lu lungcma lak ni nai, nang kaihow lak ni nai, latmei sakhi sw lak ni nai, nang pui nang pu ta nang chakhwang sw ni nai, nang kai kaining kaigeymei ta nang, nang rana nang ta nzianmei kumna nang nzian ni nai. Mi guay thu ai taanc bam ni tiki twna sa e. Tabui cho, mi tuang latkaeng pang kiu bui cho? Mi tuang latkaeng pang ta, nowduina swmei mbuaimei tuang latkaeng pang tina, ai taanc ngam tiki twna sa tuang mipu. Aniu maanseina tuang human instinct, maanseina pang khou gaymei maansei ni nai de. Lungc pat ra khou rui na simei taanv taanc makmei peyna nai de. Ai thu apanty khou meic ganv khat ta latsi sa bam zan mak ge, ganv khat ta tina, meic ma tina kaphang bam zan mak ge ai thu. Ai kahow bam zan mak ge. Ai lat saram bam zan mak ge. Agay tu bam zan mak ge. Kheini tu bam zan mak ge. Zauczang bam zan mak ge. Ganv khat ta sa mak mak bam zan mak ge twna. Meic gayna rui khubu ryanna khou na zak bam nuhmei zei khou tu meic gayna zak bam gay hak tuang se. Christian swmei panty. Tiki nthuk ranvmei khou zak gu ri tu ho. Poubauhmei Jisu Khrista rui na tui lat sa da bo. Heikummei tui the tha. Nang khou naimei guay ta zuanc tho, zuanc lana lungcsimei nunc khou ta tii tho tui ne. Mipu khou tei nap tan bang ta phay khou thane Poubauhmei Jisu Khrista rui. Hei ganv khou tei Bible rui na kumna sa, mipu ta kalungning ryanrana hanna kan the twna sa e. Khubu ryanna zei khou zak bam nuhmei khou ai ni meic gayna zak bam nuh tuang. Alau ni ganv thau ni, thaymei ni thay makmei ni, zak bam nuh tuang se. Lwmloumei ni lwmlou makmei ni, bumaengh padikmei ni padik makmei ni asei hei meic gayna mi tuang zei khou zak bam nuh tuang. Tiki nang ta nthukmaimei khou zak gut pumei ganv khou ai sai tu thei puni de twna nang pak pat dat nina ni tu tuang e da. Paul rui na mi tuang Korinthmei phuamling khou na nap tan tii ngam makmei tabui zaeng khou rui cho tiki, bumaengh kazauh ngam mak nga, bumaengh padik ngam mak nga lungmei tuang phuamling sw tina, nangniw khang ai nowduina khang, ngasanna khang tii bammei nowduina tii bammei tu kumna tii guang the. Zauc e tui the. Ntaw nganv nangniw nap tan tu ngam mak khe twna sa e. Tingkum kathumh padeih tang kamei rui Ephesus kaidai khou kai bam na lana, close kai kaikhunc rui na, mi tuang Korinthmei phuamling hei kum bam the, ramh the twna pau diloumei nga khe hy damei chithi khou tei, tingkum kanei kathumh tang sini, ngasanna puanc paramei kapui banglung rui puanc paramei ngana tei tingkum padeih kathumh padeih tang, latsa thay mak ta thay mak nga swan chai mai bammei tuang condition khou tei bammei tuang lam e sa bammei tei. Asei nganvna nangniw nap tan tu ngam mak ge twna Paul rui kaniw ta mphut rina se. Aniu tuang panty hei, nap tan tu ngam makmei panty aniu ni lung bam tu ni. Hei, nang rui na Khrista thei lay ni the. Nang kheiliak ta kalai o. Nang tuang tak tu tak zang ta kalai o. Nang lat sa ta kalai o twna, mi tuang pulpit khou rui na mphut kei pumei ganv khou, nang khang dungc bam gay da. As, mi thu kung e da. Nang khou nai bammei guay ta zuanc thu ne, zuanc lana lungcsimei guay khang tii thu ne twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na chabuan pu khou ta sa pumei ganv, kalungning rit sit sina ta da kan e. Nthuk ranvmei khou zak gut pumei ganv khou, aniu ding ngam makmei. Zala ku dinc pu tuang pari ta amu zan makmei nai e. Ai twmei ta swluai ngam makmei hei aniu khang problem the twna kamei rui sa e. Ai twmei mbaanv tuang, zanc pumc tuang swmei tuang kheiliak ta, akai kaikhunc khou, chana pu khat rui na, ai thu alwm pumc tanmeimei zauc rama na sa katupmei twna achaibung khat rui na mi na ta ni khat tu swlou guay pun the tw bam tuang khat nai na. Aniu maansei na ai thu kummei na, ai thu lwm pumc tanmeimei zauc de, ai thu swrapmei zauc di hei, ata thu swlou ri do twmei tuang, zanc pumc tuangmei swmei tuang kheiliak tei laganv o twmei ganv khou laganv ngam mak tuang se. Mi ta the kung lengmei khe, baihmei ramh mak khe, ganv khat ta tii kalai khang ta kung mak khe. Ai twmei tuang zanc pumc swmei tuang carnal swmei tuang mi tei laganv ngam makmei aniu khang problems daihmei khat the twmei tei kumna rav katamlou dat ni pi tuang e. Mi khou tei aniu pat tow e. Korinthmei kaidai khou tei lungcgay singkhiumei ni gay the, rungh thakloupui bam sw the. kaniw business swmei hei, Asia khou rui ta ngakmei, Rome ngakmei tuang saengkat khou bammei ding thi cho aniu map zauc pumei ganv khou. Mi khou tei, Rome guang thaklou lana khanmei bam sw the. Aniu Noney kai thu nap tu khanmei bam sw the. Ntai thana guang da ni nap tu khanmei bam sw the. Mi khou tei aniu tuang sindui guay phaiclou thena ni nap tuna. Korinthmei kaidai hei kamei bam khat sw bam khwan the. Asia thangc rui patmei nunc guay, Rome thangc, Italy thangc ngak nimei nunc guay ta, guayna thaklaumei bam. Lansw lan, langguatmei landakmei guay ta. Kaniw tuang puat khou tei lou patlou guayna transit swmei bam. Ginrammei guang gayna guang bang, hotel khou ta guang banglou gay twna, maansei kaza kaza gay twna. Ntuang ganv khou mphuammei tuang kheiliak ni gaymei bam. Guang business centre khat sw twna, sindui gayna sinmei bam ni sw the. Sindui gayna sinmei ravkai khou ta, mi tuang phuamling khou tei, ngamziu sinmei, sindui sinmei ni mpeyna nai tibi za the. Kum tina kalang kalang pat khang ni sw pi za the. Kangam kangam nai khiam. Bumaengh lungclou mak ra pumei ganv khou, ai thu nai maimei ne. Ai thu meic rammei sung thay maimei ne. Greekmei nunc hei ningtingmei nunc the twna sa ding cho. Ningtingmei nunc guang kariumei bam khou tu ai ningting maimei di ne, kakhang sung ai thay mai ne, kakhang sung ai nai mai ne, kakhang sung ai lat sa sui mai ne, kakhang sung ai ngam mai ne twmei khou tei, ganv khat ganv khat ta nuh mak thau tuang se. Mi khou ta ngammei nai maimei nunc thei ta layloumei ni na gay tu. Aniu election ganv guang da ri ta katuang katuang party nai thau ding cho. Mi tuang party feelings tei, BJP tuang, Congress tuang, NPF tuang, katuang katuang party ta nai thau khwan tu. Khat khat ta nuh mak thau rap tu. Katuang katuang party nai kana ganv khat pu tuang candidate sina thei kamei ta salou ni thau rap tuang se. BP stroke swna thei kamei ta salou ni thau rap tu. Maansei na swmei chwn the. Mi tuang phuamling khou ta. Ngamziu sinmei nunc, naimei nunc, lat sa ngammei nunc, ningtingmei nunc, sindui naimei nunc na. Kalang kalang khou ai thu Paulmei de, ai thu Apollosmei de, aniu group thu hei de tw lana. Mi khou tu rui na kakhat nai. Aniu denomination panmei hei, kum kumhmei khou tu rui kabangbi swna kahow twna khou ni ai kumna kakhatna chak mak bammei tu. Thaymei sw ni tu. Karam thay ta bai tu. Aram pop pat tu hei di ki. Karam thay khou tei ding da kan tu. Hei kum, mi khou tu rui na. Bumaengh tuang lungclou makmei tuang panty ta. Hei khou tei. Maansei na swmei tuang kalang kalang patmei ta. Aniu asei khang tiiloumei topic hei. Sectarianism is carnal. Phuamling khou kalang kalang patmei hei mi thei. Zay le zantei pumc tuang chwn e, bumaengh kazauh makmei tuang taanv e, twna kum salou e. Aniu society pui nunc khou ni, society pu nunc khou ni, chabu nunc khou ni, as mipui tuang group khou ta ai tat ni mak ge da. Mipui tuang group khou ta ai kazauh ni mak the, mi kai khou ta tatlou ni mak ge da. Mi tuang group aniu kariu gay mak de twmei nai bam nang tu ni. Sectarianism is carnal. Bible rui na sa nthanna. Corinthianmei tuang phuamling khou diloumei tei. Aniu phuamling khang ni sa nganvna. Aniu ta, aniu mi tuang khwan ta kagaeng a bam e. Nang bumaengh padik ti mak, meic gayna ta nuh mak tuang e. Nang khou bumaengh padik ti mak ganv khat ta nang khang nuh mak tuang e. Kalang pat tuang e. Bumaengh padik makmei khang thu, mi tuang latkaeng hei, mbammei latkaeng taw puni bi za de, Bible rui lat ta samei khou. Bumaengh kazauh ti mak nga Paul rui na Corinthmei kaidai khou ta latling ta sa ngam mak tuang e na se. Sa ti ta kalat puni tina, kalang thau puni tina. Asei hei mi tuang lat hei sa puni ga. Bumaengh kazauhmei nunc ta kum chang ning e tu puni. Ki bumaengh kazauh makmei thu, hei khou du lang e na tu ni tu. Hei the, Paul rui na kumna sana bammei tuang e. Aniu hei Bible study ni gayna sw kai the. Tingkum pak ri January khou rui June the. Jacob tuang Bible the aniu study sw ding ti sa. Mpeyna gay e. Ai kumna kakhat mak mak nga mi zaeng gayna mei diu gay hak hak thau e. Aniu tuang pastor nei rui na. Seikum hei Bible study sw khang swlou pumei hei. Adikam gay cho. Neilou hak ting e. Tingkum pak January khou rui na June phau takaimei ta. Jacob tuang Bible lam kathan ni thay makmei nai pula khe twna ning e. Tabui zaeng khou rui si than tuang cho. Kataanv makmei ram lwm thu theihmei de twmei thu mei keyna lau ni thiam thau ni, ganv sw ganv thai thay khang the twna ning e. Bible study swmei ram gay kiu. Aniu khui tei, tina kha ro kaluailou da ni e. Aniu tuang sikum tuang theme swmei, Heavenly Wisdom, Year of Wisdom. Ningtinglou tawmei tuang tingkum sw khou twna theme khang chat patmei tuang lat bam. Ai kumna pat thau de re. Aniu Bible study swmei kiu, Lou towlou thine. Kataanv maengmei ramlum tu theihmei di the twna raclou e ne. Heikumna nangniw khou mamamei akhatni kakhang khang ni ningmei rui agay agimei simei tii pat re. Mi tei Ravguangc khou Ravguangc tuang ramh mak ge twna sa e ne. Ravguangc khou Ravguangc tuang ramh mak ge na ramh mak ge, nthuk ding asa la, ravsic tuang de na sin salou e ne mi khou tei. Meic gayna thay na mi ta ni. Tingkauh thangc Ravguangcmei tuang ningting thay kiu tabui cho. Reymei khou nchunzaenghmei, reymei khou nthanmei, nchunzaenghmei, lungzaenghmei. Heikumna, katun khou na tan makmei, nzian thaymei, gay taanv taanmei, meic kai ta ning kasi makmei, gay lun sw makmei. Tingkauh thangc Ravguangcmei tuang ningting ta sa tei aniu Bible study swmei kha amu mak ding hei cho. Sw suina swlou kan the. Tiki Bible study hei tabui khang cho. Nang khang palou khang, nang lungning khou rimlou khang e. Rimlouna taanv khang dai. Ganv khat khang a dinc dat biu thaylou khang a dai. Ganv khat ta correction sw khang a thaylou khang dai. Rav bammei ta nang tuang pri tan chumhmei la ne twmei thay khang a dai. Korinthmei tuang Bible lam nang rana thay pri khang khat rav bammei ta ani thay de tu khang a dai. Nguay mi kani gay e tiki Bible study swmei tuang main target tu palou lana, nang lungning khou rimlou dana, nang tuang taanv swna taanv bammei ta dinc thukmei tho. Bible study swmei tuang thay e tho. Asei aniu tingkum kapak Jakob tuang Bible hei aniu kathay kei lana, nthanmei khou nang practice sw bam de. Ai ni nthanmei tuang rika sw da bam tuang e da, bu saruk tuang ta sa e. Nthanmei panty ai ni lungzau ni hei na nang karam sw da bam zauc tha. Palou kan the ki a karam zay mak ding e de bam tu ni. Nchunzaenghmei tuang agent sw ni the nang karam bam zauc dai. Nang kai kaikhunc khou. Kumna zauczihmei phungc guangmei pui sw bam tuang ni, zauczihmei phungc guangmei pu sw bam tuang ni, zauczihmei phungc guangmei nac sw bam tuang ni. Nchunzaenghmei tuang agent ki ai karam ni the twna nang exercise sw sa dau bam tha. Hei rana ntaw hei rika swna evaluate sw zauc ra. Nang lungning zaeng khang sa dau bam dai. Maansei na tuang sa ai thu alum pum tan maimei zo de twmei nai sakmei na ni. Kummei nunc tei lung zaeng khang sa dau bam zauc tha nang hei. Aniu hei kumna sak khang kage nai. Katun khou na tan mak sa dau zauc tha nang kai kaikhunc khou, nang pu ka khou, nang tunna ta ram ni de tu bam tuang ni. Men society tuang meeting ganv khou, women tuang meeting ganv khou, youth tuang meeting ganv khou, pastor deacon nunc tuang meeting ganv khou, nang tun khou na tan ni de, ai rui ningmei hei de, nang tuang tanna dingthau da dingthau da na la sa bam tuang ni. James tuang Bible khou rui na samei tei, tingkauh thangc Ravguangcmei ningting thu katun khou na tan makmei. Kum kan tu ding e, ai ni practice sw ni ding e. Ganv khat chwn ta ni ai sakhwang swlou ni ding e. Ganv khat lungning ta ni ai sakhwang swlou ni ding e. Nang practice sw bam zauc da. Sw mak ge thu tu nang Bible study sw bammei kabauh mak khe bu saruk ta. Bible thayna taanv the. Nang tuang panty khou na exercise sw pat mak khe na. Bible study sw bammei kabauh mak khe na nang khang akha. Nang nzianmei taanv tana bam dai. Gay taanv tana bam dai. Meic kai ta na nang ning kasi bam mak dai. Aniu maansei na tuang instinct. Akhang tu mi ta chana mak khe, mipu ta chana mak khe, mipui ta chana mak khe, zauclou lang a de twmei hei aniu nai mak nga nai thay tuang si. Mi ta ganv keyna bam dai. Kalung lung lung bam tu ni. Maansei na swmei zanc pumc tuang lung lung ta nang lung tat tana bam tuang cho twna Paul rui na sa aniu ta thanna bammei ne. Kagaeng a bammei ne mi khwan ta. Nang mi tuang kheiliak ta gaylwn sw bam tuang ni. Ai tu mi rammei khang sung sasuimei the, lung gaymei the, lasa suimei the, alun asa gaymei the. Ai tu gaymeimei de twna gaylwn sw bam tuang ni. Ai hei liu kei nina de. Ai tu mi ta swluai kei nina de twna nang karamna bam da. Twmei tuang James tuang Bible study swmei ga aniu pou tawmei de. Tina rika swlou da tuang e. Asei hei ni aniu mi tuang Corinthiamei tuang kabangc khou ta pou kei e tui the. Kalam thu nangniw zanc pumc tuang mei sw bam di he. Nangniw khat khat ta mamamei akhatni agay agimei nai bammei hei nangniw zanc pumc tuang mei swna, zanc pumcmei kumcna lungc bam tina hamhna cho? Nangniw pang khou ganv khat rui, ai thu Paulmei de, Baihmei ganv khat rui, ai thu Apollos mei de, twna sa bammei hei, mbaanvmei swmei lat hamhna cho? Nangniw kakhou ganv khat ta mamana bammei, gay ku kanimei tei meic ganv khat tuang gaychamv sw e tw the mama thau ramei, simei latkaeng kiak akhat bang haplou ni ramei, nangniw kakhou khat le khat ta nuh mak bammei, chwn chap mak bammei, groupism patna bammei, sectarianism, mi hei ra, san thukna sa gari thu katuang sect, katuang katuang ramlum bai thaumei, ravkai khou ta katuang katuang interpretation bai thaumei, kapipu khat tuang ruina kum ni de twna sa, kapipu khat rui the tu kum mak ge, hei lam ta thu kum tuang de twna sa, mi thei ta layloumei nai thau, kalang kalang pat tina aniu phuamling bak bam tuang ramh mak sa, church bak bammei hei tabui zaeng khou rui sa, zanc pumc tuang chwn nai, mi khou ta kalang kalang katuang party feelings pat tina sectarianism, katuang study bai twna, karam thay bai twna, ganv khat tuang chwn tei chakhwang swlou ti mak khou rui, ai ningmei katwn ta, katwn khou tana ding ding tan tina, ravkai bak nga bam tuang ramh mak sa, nam bak nga bam tuang ramh mak sa, kaikhunc bak nga bam tuang ramh mak sa. Mi hei Paul ruina aniu khang sa hei dinchui diloumei the. Aniu church khou nap mbuaimei na tu bam khang ning nuh mak khe. Mbuaimei ta tuna nungaina bammei tuang guang tho, nangniw ta nangniw pa kuaklou pan the guang tho tw twna neihlouna la bammei ta na ramh mak ge. Nthuk ranvmei zai khou ta zay gutloumei ganv khou ta nang guayna zak ngammei tuang, nthuk ranvmei khou ta tagutna lum gu ngammei tuang panty khou ta lum khang aniu tuang panty exercise sw nina ni the. Nang twmei kheiliak ta kalai tho, nang lungning ta kalai tho, nang latsa ta kalai tho, nsun rau tatmei kheiliak ta kalai tho, meic kai ta mama tatmei ta kalai tho, zauzang tatmei ta kalai tho twna kau thau pumei kha, kum ding e twna kalai ngammei maansei sw aniu Ravguangc nac swmei tuang kalingmei, Bumaengh kazauhmei tuang kalingmei tei aniu panty lung ngam khang kage nai the twmei tei asei hei kumna salou tuang the. Aniu tuang panty khou asei tuang Bible khou ruina saloumei, Bumaengh padik nga lung khang, Bumaengh padik mak nga lungc pumei ganv khou nap tan tii ngam mak, pastor, deacon ruina nang khang tithes and offering tii mak nuh mak ge ta kau kei pumei ganv khou, nang tuang panty khou Bumaengh padik mak ge tu the. As, ravgay lang hei na tu puni tuang se. Tii bammeipu Bumaengh panty khou, Bumaengh khou luplouna, Poubauhmei Jisu Khrista tuang suaihiam ling tei chak tow chang lana lung bammeipu, tii pat bammeipu ta thu pulpit khou rui tii patmei tuang lam kau ranv kau ranv pumei ganv, kum ding e, kum ding e twna tii hei, tii hei thu. Tiki Bumaengh padik mak ra pumei ganv khou, as, ai marukai guang na ni mak khe da. Nap tan bang ta phaylou ngam mak rap tu, nang muang nap tan bang ta phalou ngam mak rap tu, mi tuang panty aniu hei lungc bam di hei, kalaina gualou khou, chwn cham lung cham na lungc khou, aniu seimei tuang James tuang Bible study ta kalang khat luai kan the. Ai rui recast sw bam de tina de. Mi tei aniu tanna bam dai twmei than bam tuang de. Seimei ni Corinthmei tuang Bible hei study sw dat puni, sw datna bam thena, kathay nthai mak bo khang alung gayna, in practical ta gut mak bo khang alung gayna ai rui recast sw datna tina remind sw bam thena, aniu seimei tuang Corinthmei tuang Bible study sw gut dammei ganv khou, nap tan tei tu ngammei nunc, nthuk ranvmei khou ta gut ngammei nunc, Bumaengh padikmei nunc, phuamling khou katuang katuang kalang kalang patna lung mak khang, society khou ni kalang kalang patna lung mak khang, aniu Bumaengh kazauh pumei ganv khou, revive guang rey khou tuang, or kum mak ge thei, aram khou home crusade ta thau reymei dau ta mei mi khou amaan mak ge. Group group tat lana charynmei ram neilou neilouna bammei ta how e ne. Revival guang rey khou, revival crusade swna charynmei ram alam lam mak bammei ta ni how e ne. Heikumhmei ram gay tei, gayna bam kage nai tuang se. Khat le khat ta nuh mak na, zian khiam lana, phuamling khou, leadership cham khou khat khat ta nuh mak khiam lana, zian khiam lana bammei tu thei, nang khou Bumaengh mak ge. Nang khou Bumaengh mak ge. Zan tei pumc tuang chwn dei nang leader swna dungc bam sini, women tuang, men tuang, youth tuang, church tuang, mei tei masalou ni the. Meic gayna khou Ravguangc na suaihiam.